Sarpathar Mandor Congress Committee Tumpen Patir Piponse Congress Mandor Committee Mai Phuke Haingtia hi Dilong Sokerot Pon Lason se Niphai Simati Jongoje Close Sarpathar Constituency Congress Mandor Committee Mai Phuke Haingtia hi Dilong Sokerot Pon lo Pinila bangso Sokerot Pon lagera Rahul Gandhi Sitami Saikai Tiki Tuma Phan Mati Pinang An Kiduki Lagarada Tuma Phan Kira Pona Sonsi Pinila Khain Kore hini Sarpathar Mandor Congress Committee Tumpen Jajin Ponsi Sokerot Pona Saike Claim Ponlo Sarpathar Mandor Congress Committee Mai Phuke Haingtia hi Dilong Kechengse Sokrot Ponlo Bangso Sokerot Pona Long Mandor Congress Mai Phuke Haingti Chun Bang Barnabas Teron Lapen Jung Brigde Mai Phu Jem Rong Phar Lapen Ang Parta Ong Dungar Mungchi Tong Nun Sike Haingtia hi Dialong Mati Ridalong Sokrot Ponlo News Take Report Time News Tipu Pini ladak surup bainong surup uthara long niliphan mate nili mondora president hemalong sokirot kicheng siani niliphan ni kirap pon theka pon nili la pini kiwang congress phan kaching honai nai arat amparta akaprek asong den aparti pen tami kiwang pini labang so sokirot nang kirap don long nili ningkang sampen kachuro paji don lo lapen ke lason thak si anso se prangiwang tame along kaprek ta kirap doji pusi non pangdak bono lason thosi nilita isi ningarong ningkang sam lapen anso se ke cherap chitu doni phansi nilita bor ipon po lapen nalitum ladak an pini la nilitum mate nili rit sokero rong anstami nalitum kiwang thegapot la pherang kia butung tum hanstami nilhin pen ningkang sam pen suri kachuro pajero lasi puthot kurwang thu nalitum han pajero lanhen Ini nilitum dak bais nong Surupathar Mandor komite hin pen nilitum la bangso sai ki deng pon pangching pon lo aprang si nilitum dak Mondola president ki ha ingti alang li ari pen si nilitum klem pon pangching pon lo la bangso asai ki deng pon ki cheng pon bange nilitum asar akithi kaching honai Rahul Gandhi alang li nilitum han pangching nang pangching ki pon sila puson thak si nilitum la khiti ki klema hin long anstame nilitum kang hon ka jinso pen chirapon nang pusi nilitum kaduka ve stame nilitum dak Mandor komite hin pen mathasi nilitum talabu pus raili Rahul Gandhi kedeng ason thosi nilitum la bangso asai puthot pangcheng nun thulo lasi lason thak non prang long ke bangji long anstame nilitum apor chen pen si la puson ki klem ke dam ponji han ka chirap chitu ponji phan nilitum bor ipon pusi Pini pen ceng pon lo.